Kwcham swrwngnairok. Ang baboni bising khoroksa kwcham swrwngnai, o jaga o pori thangnai. Borok bai luajijak secondary tei higher secondary bo pass wngnai kwtwi songno, norok borokno oro tini borom yapharnai. O borom yapharmani pandao pandani okra wngwi phai manjak phainai tini pandano chati mwswngwi chengwi rinai chini amchaini borom gwnang MLA. Tin dinni bagwi thang tongmani jorao no madam bai kok salai sai mankha, madam Kobita. Bo ano sir hinwi sa sao thasingo. Ang bono sanai uni jorao bo ano sir kokthai rinwi ani bwskango kok sa tongwi ani madam, sob somoi ani madam no tongnai. Borok madam ani khulumya yapharo. Tai norok borok class 12 madhyamik tai oro phai manjak phainai. O Hejamara school, Sonanagar school ni joto swrwngnai, swrwngnaijwk bebak kwtwi bwsasongno ani hamjakmung yapharo. Tei o pandano songchawi mote khe naithothok khlaiwi chwngno tini obo hai khe koklam thaisa thainwi sanani bagwi ser rimani bagwi norok borok bebakno hambai tei hamjakmung yapharo. Madam puila bo sakha, tini o jagao ang khoroksa student wngwi no manjagwi phainai. Kubui no norok no tini nugwi norokni result ni kokno khwnawi ang swkango madhyamik riphuruni kokrok se muitu manwi phaisio. Sonanagar school bai ani yago halok tinini simiya. Ang madhyamik pass wngwi phaimani Montola High School. Montola o abo mix wanjwi bai Tripura ni bisingo no ah jaga o student tongo. 2006 o jokhon ang madhyamik rio, ang muitu mano ani khoroksa belai kiching kaham Pritom Sil tei ang, chwng khoroknwi topper wngo. Chwng khoroknwi division mano 2006 o. Darun babe prochar. A jorao madhyamik pass wngmani. Chwngbo kwtal kwtal norok hai boyos, 15-16 bosor boyos. Madhyamik pass wngwi hamjaklaiwi tongthoklaiwi tongmani jora. Tongthokna bo kok. Madhyamik pass wngmani yagulo ang option choose khlaikha, Hejamara hinkhe ani bagwi chanai. Tangwi ang nono tini kok sai tongo hwnba, ani khoroksa dadu tongo. Bo 1, 2, 3, 4, 5 jora chini Sachiabari school o bo phwrwngo, teacher tongmani. Bo ani mark kaham nukhaino bo ano sapaikha, "Kumu, nwng engineering o borti wngdi, diploma o borti wngdi, nini mark kaham, nwng chance manai ST category o." Hingkhe a jorao jothesto kaham mark tongmani bagwi ang bo biswas tongo mankha tabuk. Kintu ani bokhorogo tamo tongmani, ang jodi tabuk 2006 ni kok sai tongo, Agartala tongwi porina nangkha hwnkhe engineering o ani je nukhung, chini je financial obostha, ani babu chakri khaiya, ama bo chakri khaiya, nukhung kotorni bwsa, nogo mai kwrwi, ha kwrwi, kheto kwrwi, jomi kwrwi. Ang obwswk kotorma uansukmung uansuk mangla. Hejamara le ang himwi phano 4 kilometer se himwi phaina nango. Ang orono porinai hinwi ang oro porikha Surendranagar o. Ani dolrokni bisingo kwbangma no cycle tongo, ani cycle kwrwi. Ang 4 kilometer wngna simi para, parani simi himwi ang quarter tikhaiwi, Khowai chowki tikhaiwi, kwcham je school, ah jagao phaio ang. Ani dolrok jokhon malai thangkha khe ano cycle o tisi tubui phaio. Ang jokhon class 12 o, aphuru chini ma'am joining khlai phio. Ang bini struggle no nukha. Ang baithangno kwpal hamya ma hino, ang Kokborok subject aphuru manliya. Jokhon madam joining rikha, Bini struggle ang nugwi tongkha, feel khai tongkha bo. Bini motivation, bini kok samani, cherairokno jebhabe dedication bai phwrwngo, obo kaisa udahoron. Tei bini logi song Brojo sir, chini education teacher, tei Paul Science, tei Tonuja ma'am, Dipankar sir, Manna ma'am, borokno mankha chwng. 6 number batch wngkha sombhoboto Surendranagar Higher Secondary School chengmani, class 12 chengmani. Chini swkang kebo phano first division, second division pass wngya kho manwi. Chini batch o prothom bar ang, Molina tei Bayu sir chwng khoroktham division manwi pass wngo. Hingke ang kisani bagwi letter mark manliya, a bosoro ani bwkha khep khep ang letter mark manyani. Ani ama aphuru Mohanpur school bhorti, wngkha Mohanpur hospital o, ang khe Mohanpur Higher Secondary School o exam rio. Ang a struggle ni kokno tini tangwi norokno sai ba, norok bo kuno na kuno struggle ni bisingtwi tabuk khai tongo. Aphuru atwi hai struggle tongphano ani bwkha baiya. Ang jesa khe phano ani porano complete khainani. Ang ma se ma khlainai. Ani nukhungni bagwi, ani somajni bagwi ma se ma khlainai. Obo hai se jit. Jokhon college o Bengali honours nai ba bhorti wngkha, aphuru tei kaisa struggle nukha ang. Nok bara rinani khe rang kwrwi, abo tuition bara ri khe nok bara rang kwrwi. Nok bara ri khe tuition rang kwrwi. Ang badhyo wngkha nogo kiphil phainani. Hingke ani mama kotor tongjakmani bini bwsa, borok aguli tongjakma ba. Bongni basa bara thang thani ang jora jora mistake khlaio. Oroni Hejamani Chonchol ani kiching Chonchol, khub brilliant, Ramakrishna ni student. Bo bai ang himwi himwi thango. Exam jokhon din hingka khe ang 1.5 ghonta swkang sogwi tongwi, tamni hingka khe ani gari late thangno, ang jodi late thangkha ani exam ni miss wng thangno. Ani exam miss wng thangkha khe ang fail wng thangnai, gari ni mang bainai. Omo hai jorao no jokhon ang second year pori tongo, Bengali honours o, Hejamarani khorok bwrwi student. Aboni bisingo ani nokni mwnaibo khoroksa. Ano ani nokni mwnai ano saphaio, "Dara, nwng bai tuition porinai hino chini dol." Hai, ang tabuk college o se pori tongba, bahai khe ang tuition phwrwngnai? Ang bwsang thanglai simi belai lengwi thango. Tophano ani nokni mwnai hwnba borok bo porina muchung tongo, ani bo rangni dorkar. Ang ayang tuition fee rina nangnai, boi paina nangnai, gari bhara nangnai. Matro khorok bwrwi student bai ang ani tuition chengo 2011-12. Aboni bisingo khorok bwrwi no pass, ebong khorok bwrwi bisingo khorok nwi second division. Ani nokni mwnai ba 53% mankha sombhoboto. Bo tabuk graduate teacher, TET pass wngwi 2002 o graduate teacher mankha. First batch. Thasing madam bumung sai tongo. Rakesh ni bumung sao, Somen, Bikash, Rakhi, Mega, bebak 11, 12 o borok nang mankha, coaching center o, o Surendranagar o. Ang letter mark manliya ni ani jit tamo tongmani. Ang tabuk teacher manya khuba, Surendranagar school o ang sorkari bai phwrwngmani sep manya. Jesa khe borok o school ni student rokno ang letter mark twlangwi pass khainai. Obo hai jit. O imang ani student ni madhyome ang abono puron khaikha. Kwbangma student tabuk baksa Delhi Police, Bikash khe to Delhi Police o, Amit khe to Delhi Police o. Delhi o thangkha bo ano sir nwng buphuru phai hinwi swngo. Rakhi, iko tini Rakesh, bo engineering pori tongo. Madhyamik o first division manai, 12 o bo haino mankha, tabuk engineering pori tongo. Diploma pamani pore, bo bo kwrwijak khungni bwsano. Bo jokhon madhyamik pass wngmani ghotona rok ang saimano bahai khe bo pass wngkha. Bini bai bo 76% mani pass wngkha. Ang tabuk muitu mano. Letter mark manai. O struggle rok no ang tangwi sakha hinba, norok tini jara madhyamik pass wngnai, 12 pass wngnai, baksa college o thangnai, baksa 11, 12 pornai. Jora jora emon bo phaina poristiti, nukhung nukhung ni jamela, rang puisa ni jamela rogo, uff, ang tabukle tei pori manglakha, pora se maya sinai, ang hinnai, bwkhano kwrak khaidi. Jeswk kotor somosya phai phano nini pora yakarwi manglak. Nini uddesyo nwng sadhana khainai. Nwng pora complete ma khainai. Chakri manwi manya bo ulni kok se. Nwng kaham swrwng thangma tongkhai manwinai. Tini Rakhi song mankha, Amit song mankha, Megha song, tini Bikash song rok medical o poriwi pass out wngwi ongkhor phaibikha. Ghor tongo, ang hoito ba school ni sorkari government ni teacher ya, ang private tuition phwrwngnai khoroksa teacher, a somoio 7 years hai phwrwngkha. Aboni pore no nangkhe ang politician wngkha, ang tini oro politician hisabe ekta inchi phano feel khaiya. Norokni bisingo baksa engineer, baksa doctor, baksa master, baksa professor wngwi ongkhor phaianw. O institute no khoroksa student Bipra Kishore Debbarma, Kokborok o prothom PhD khlainani bisingo bo khoroksa bumung. Norokni bisingo bo bhobisyoto PhD khaino wngwi mano. Norokni bwkhao a chetongma naharnai abo ma toninai. Muhurte muhurte kothin songram. Kalai kwtwi wngwi thangna nwng. Ang tei chukliya, ang tei wngliya, ang tei manglak kha. Uff, kothin. Obo hai feel no. Kintu nini bwkhano kwrak ma khainai. Nini bwkhao hor jolai ma chwngrinai. Kebono hingsani hor jolaiya, kebono naislemungni hor jolaiya, kebono girina khaiwi tolao swklaini hor jolaiya. Nwng successful wngnani bagwi hor jolai. Jotokhon porjonto nwng successful wngya, totokhon porjonto nini bwkhani hor jolai nwng ta nugo mwthangwi. Bangla bai thaisa kok sajak tongo, belai khnathok. Teacher rok tabukno bisi muchungo. যেখানে দেখিবে ছাই, উড়াইয়া দেখিবে তাই, সেখানে পাইলেও পাইতে পারে অমূল্য রতন। O soso borokni bisingo, norokni bisingo omullo roton huijajak tongo. Norokno omullo roton wngwi sajak janai. Ano o poito tongo. Mwswk kok sawi no. Ani struggle life ni kok saka ang alada kok saliya. Norok borokni thinang kwchwng wngthun, kaham wngthun. O kokno sawi ani kok oro mwthang sinai. Jotono hambai tei khulumbai.